juga. Apa? Alhamdulillah. 30 aja Om. Hujan. Hah? Grab juga, sampingan. Daripada main gak jelas. Sekalian main. Makasih ya. Ayo. Bensin yang bukan jalan raya sih, cuman pegawainya ramah banget, jadi ya ngisi ke sana selain ngobrol kayak gitu, nanya gitu, asli ya, ramah banget ya. Pulang menuju rumah lumayan agak gelap soalnya perkampungan banget, apalagi jalan sini ini jembatan, masih jalannya udah bagus, dicor kayak gitu. Kalau di sini ya, cuman kalau kesananya ya jelek. Kalau gak hujan bisa sih potong jalan lewat jalan kecil kayak gang gitu, cuman kalau habis hujan ya licin soalnya masih tanah.
ngeri kan jalannya kalau sendiri, cuman masih belum malam banget, jadi masih banyak orang yang lewat kayak mobil motor. Sekaligus mau nyobain kamera dalam kondisi hujan gimana sih hasilnya gitu, bagus apa enggak, sama casing waterproofnya kemasukan air apa enggak gitu. Baju basah jaket. Ini saya pakai motor Vario, cuman udah dimodifikasi modifikasi adventure, jadi udah dipasang lampu tambahan. Ini lampu tambahannya dua mode, mode putih sama mode kuning. Ya kalau putih agak jauh, mode putihnya itu jauh, mode kuningnya itu yang dekat. Ini D2 laser kalau nggak salah, saya beli di online shop 250.000. Itu lampunya doang, nggak pakai sakarnya terpisah. Ya lumayan gede, udah menunjuk. Masih banyak truk, mobil, motor. Di sini sih jalurnya kebanyakan truk, soalnya masih ada potong pasir di sini, penggalian pasir kayak gitulah. Bukit-bukit di sini dikeruk semua, hampir semua dikeruk, diambil pasirnya. Ini jalan berdua sih lumayan, tapi mau neduh. Coba aja kalau udah neduh. Dari sini mulai jalannya agak jelek, bukan agak jelek sih, makanya motor saya dikasih apa ya, modifikasi adventure itu biar enak di jalan jeleknya gitu. Kalau Orionnya kan dia ceper. Sekarang udah dikasih peninggi.
kemarin sih dikasih peningginya itu 8 depan, 8 cm yang depan, belakang 6 cm. Cuman berhubung badan saya agak pendek, jadi yang belakang gak dikasih peninggi, dicopot peningginya. Sama biar penumpangnya gak susah naik gitu. Soalnya pernah peninggi belakangnya masih dipasang, saya yang grab gitu, ambil ada penumpang, ada orderan masuk penumpang, pas mau naik mau jatuh, udah dicopot lagi. Cuman yang belakang udah dikasih double shock sama dikasih cakram belakang, hampir sama kayak PCX jadinya. Truk semua. Jalannya jelek amat, cuman ada yang pilih-pilih sedikit. Tadinya kira hujannya udah reda, ternyata masih hujannya, tapi nanggung lah, udah terabas aja. Kalau gak dikasih peninggi itu kolong bumper bawah yang bawa motornya itu suka kena batu apa agak seruk itu sampai belah depan. Makanya saya kasih peninggi biar agak aman gitu, biar gak terlalu kena. Hujannya nambah gede. Jalannya terabas aja bos. Ya lumayan lah, masih agak jauh. Jadi jalannya jelek gitu. Kencang. Ya mohon maaf kalau suaranya berkedengaran atau gimana, soalnya gak pakai mic. Bisa kalau pakai mic pakai casing kamera yang buat hujan, buat di air.
Alhamdulillah nyampe juga. Duh. Basah kuyuk. Oke, terima kasih sudah mau menemani. Nah, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.